Lirio ititanap. Tinapalapas namuan ni Jubilardi nga adda ni Alex iti ospital ket kunana nagasat pay lang daytoy tanakarok at itipan na kay raked na. Iti met ospital inistorya ni Baldo kini Alex tinapasamak ken kuanay J. Bakir. Imbagamet ni Alex kadakwada no asino tinang parigat ken kuana nga awan sa bali no di ni Jubilarde. Kunangarod ni Baldo apod nula unay ti atap na ati estranghero ken ni Jubilarde ket maymaysa ket saggaysaen na ida aparigaten. Dinamagmet ni Senyor Pedro no asino tinang itulod iti daytoy iti ospital ket kuna ni Alex nga agnagan iti sotero. Itagagayem adtoy ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Sotero? Wen, kasla damalagip ko anaga nakasta. Uray siya karon, senyor. Nang nanghig kong daytaan nagan idi. Saan ko ang malagip no asino? Ngamin, awan matikas na anagan ni Jay Hacienda. Mura sino man dayjay, masapol ngay kakiti kwarta. Gapot at tinulungan na ka, iho. Kalpasan ng imbawon ko, Jacinda. Tapno ipakamo na kada kayo tikadak dito ospital. Saan mo na nagsubli dito ay? Senyor, malagip ko na jasotero. Malagip ko. Asino? Kwa? Saan gaya? Jak malagip, senyor. Jak gaya malagip. Salbag ka talaga, Doro. Malagip ko na talagang daytay. Jak malagip no asino. No asino man dayjay. Agpakita lata kanya, taikak iti kwarta. Rumor pa lang na Senyor Pedro kan Baldo dito silid nga yan mo, senyorito. Mapandag parir ijerwar. Tauraysak. Masikurahan akong dito ospital. Senyorito, Kaya't kung tiagawid. naku naman tinang tulong kan ka. Kat agnagan iti sotero. Wendor, kasta timbaga na anagan na. Amom, senyorito. Malagip ko sotero tinagan idi. Jay binugbog mi lalaki. Ha? Pinabugbog ni Senyor Pedro kada kami. Ngamin, dahil sotero. Kat nobyo idi dahil di grasya nga nabakon ni Senyor Lorna. Nobyo edit ti anak da lola kan lolo. Yan, senyorito. Saan di akayat ni Senyor Pedro dahil sotero para iti anak da. Ngaputa may sala nga manalon dahil sotero. Kat, anyo tinapasamak. Kalpasan na binugbog mi. Pinataray mi. Sami pinautugan. Sami nga mono na puntahan. Ngamin, sipod daw niya pagtang. Samin anakit kita. Di pa nagrupo-rupa na. Kasta. Kahit medyo sotero. Nasikogan na idi dahil di grasya. Ya. Nasikugan na. Well, senyorito. Impas nga idi dahil di senyorita grasya ti sikog na. Kahit sikada na. Ya. Kahit nasotero tinagan dyan ang tulungan ka. Amang ano'y sumot dahil dyan tayo amam. Oh. Iso day jay ti amak. Well, amang ano'y soti amam, senyorito. Saan? Jakpat yan. Di makalak ngawan na bangunak nga ma. Iso nga awan amak dora. Di mon ulitan pa'y jay bagam. Nga amak day jay asotero. Gaputa awan amak. Kumusta'n tiriknam, iho? Amangan no kayat mo nga ituloy ti panagpaimbag mo ija mansyon. Wan lola. Kastamot ti kayat ko. Gaputa na umakon dito ospital. Sige, kasaritak ti doktor mo. Noan niya ti makunana.
Kaya't kunti rumor dito ospital, Lola. Diyak kayatin dito eh. Iso nga gawid tayo kuman. Total, kabala akong tibagik. Natal na dita farmhouse. Nalabit anit siya yung tiyanda dita. Agpaliwak pa'y. Masapol ang maitalaw kumat ni Doro. Kat parigatag mat iti husto. Agpapadada parigatag. Kat kaudyan to ni Senyor Pedro. Mabalin yung tiyag subliti mansyon na pagnanayadan niyo, Lola. Kabala akong tibagig. Kan maysa, at damat daduro kan baldo ang mga sikaso kanyak dito yung mansyon. Saan? Siya, tirumbeng ang mga sikaso ken ka, Alex. Awan pa nagtalek ko kadagitidwa apasurot yo. Ala, addagan ka dayta, Lola. O sige, aginana ka pa'y dito'y silid mo. Tay nakagpay sagana ken ni Marciana iti mabalin mo nga ipaunag. Agpalutoak iti sopas mo. Sige, Lola. Adda ka matlat na dito yung mansyon, Lorna. Mabaybayam sa amat ng ti asyenda. Adda ni Rita a pinusgak a katalag. Agtalag akunay kankwana. Gaputa di na baybayan ti asyenda. Sigurado ka, tinabaybayan ti asyenda? Wen, nagagat day dya tao. Araramidin na ti amin akabailan na. Tapno na saya at lata ti panagdakkel dagiti mula. Sige, hanggang mi baon ko da Doro kan baldo. Tasarungkaran da ti asyenda. Saanan nakasapulan. Agbuteng lang dagiti tao kadakwada. Ha, nasaya no agbuteng da. Tapno agtrabaho da na imbag. Saanan ko nakmet. Nagagatlat ta dagiti trabahador. Nga uray diyo idabantayan. Nagagat kita nagati trabahador baldo. Awak makita ko tugaw-tugaw. Kabuting da amalatigo. Kat nasaya at launay dita. Kasano ko rin, mabanta ni Jeff Farmhouse. Kaya't ko tiyo minumiti arak baldo. Sige. Sa bagay, awan may parekot dito'y kataltalunan. Iso ang mapantan ijay farmhouse. Dayjayan, imunagdan iti farmhouse. Agpaliwak pa yan na imbag. Kat may kanak iti gundaway. Sarkak ti farmhouse. Anong aldawa na dyak tinim-tim-tim iti arak baldo. Gaputi pa nangas-asikaso tayo ka ni senyorito. Isang agreement tayo na. Well, Doro. Sige, uminom ta. Sana bale, tayong bigat na ti panagsubli tayo di mansyon. Sige baldo. Talon nga oras ti kadak diti ruwar ti farmhouse. Sigurado ang naginom da baldo kan Doro. Kat sigurado ang nabartag na. Ah, dahil ni Doro. Iso tilimwar. Nasaya at agundaway. Andoy pa. Nalpas ako nga mismo. Di kag tignang itidakas, Doro. Asino to? Nakapatarong ka ti paltog ko. Nagbidot ka. May salaan akalbit. Matay ka. Ha? Sige. Magnaka. Agawam. Napuntaak. Baldo! Doro! Ano napasawakan ka? Agdara tilapom! Napunta ka na pala! Ipat natin Diyos po na! Umunapay lang dahi ta, Doro. Ngam iti sumaruno. Agpapada kayo namatay. Da kayo amin a kriminal. Nagunit ti telepono.
Pinagmanlangan sumbatan. Hello. Senyor! Oh, Balto. Wan, senyor. Imaw na kada kayo taipakamo nga da kami hita dito ospital. Alya ka raramidan nyo dito ospital. Saan ka di arumbangan da kayo di asyenda? Senyor, napautugan tisa ka ni Doro, ijayasanda. Anya? Oo, senyor. Isungay niya ko dito ospital. Anya? Anya, napaltugan mo't ni Doro. Kasta nga rod. Oh, mariribukan na kiti kastoy anapasamak. Oh, Sino nga taday dya at tawa mang parparigat kadagiti taok? Kang runaan kini Alex. Pedro, apay adi mo amirisen ti makagapo. Lorna, Amangan mo't no addadakkel abasol da iti padada a tao. Iso akastoy ti mapaspasamak kadakwada. Amangan no agibalbalos jay tao. anya? Ididamo ni Baldo. Kalpasan na ni Alex. Ita ni Doro. Amagan mo't no si kantumeten ti sumaruno, Pedro. Anya? Nalapit amasingsingir kayo. Gaputada dinangran nyo idi a tao. Sumardeng ka. Sana po no dahi tang ibagbagam. Kahit no sino man dahi dya at tao. Ha! Masapula makamag. Kat agsumbat kanya. Sige. Makamo ka, Pedro. Ngam amangan mo't no sika ti mapatay na. Anya? At iti baso, Lola. Ibagamlaeng no anya ti kayat mo akanen. Taiso ti paisaganak ken ni Marciana. Well, Lola. Alex, ibagaman kanyak ti pudno. Asino ti tao anang paltugkan ka? Imbagak matanadyak amam mo. Amom kadi anapaltugan met ni Doro. Napaltugan ni Doro. Adday ta ija ospital, tainpan ni Baldo. Atapak nga adda tao akayat na ti agibales kada kayo. Iswakas ti mapaspasamak kada kayo. Napaltugan gayam ni Doro. Nasaysayat no ing kayo agpakawan, no asino man dayta ang nakabasulan nyo. Tapno maminggan ti kastoy ang mapaspasamak, iho. Anya? Siyak? Agpakawan? Saan to ang mapasamak dahi ta, Lola? Siyak ti dandani na pinatay. Iso asaan ang mabalin. Naskan nga agibalasak. Salbang, at batamanan dito ospital, Dor. Imbis ang ayawid tayo ni senyorito, itaw si kamot ti simubra. Ito sugat ko. May nagsakit, Baldo. Talaga ang sakit na ita. Tayo ni Katdan ti bala iti lupom. Amangan no saan kanto pa yan ang makapag na itilimpyo. Sana mabalin. Ano ko? Hoy, gayam. Nakita mo ka din no sino tinang paltogkan ka? Jack meron pa ang tanakatalikodak. Ngambang nagkutitimak na. Jack ko na maawatan. Ano? Kasla timak ni Jovelarde. Anya. Sigurado ka ka din, Dor. Sa naklakit niya nagbintot. Nilakit ni Jovelarde na dyan. Owan ni Senyor Pedro iti farmhouse. Iso sigurado nga adda ita di tamansyon da. Rimorti katulong. Psst! Psst! Bajay, umain ito yung gate ti katulong.
Urayak tayawat ko kan kuha na ti surat. Sino nga ta tinagsurat? Senyor Pedro. Urayam ti aldaw anay tuding aparaken ka. Aganad ka. May salang abala ti katukad mo. Anya na ito'y? Ituloy ko abasahin. Kriminal ka. Agpulukan to kriminal. Sino tinagsurat? Sino? Anya ti aramiden ni Senyor Pedro gapoy tinabasa na surat. Gagayem. Di uliwana dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Ititanap! Lirio! Ititanap! Pinapalabaks, pinaltugan ni Jubilardi ni Doro. Gaputa ginandat na titumaray, idi ko na ni Jubilardi asan ngagtigna iti dakas, ket agtungpal da ito'y iti bagana. Naman medayta ni Senyor Pedro, ket nariribukan, nang runapay, idi nakaawat iti surat, amang ipangpangta iti biyag na. Itagagayem, at tuwin tituloy tinubela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Sino tinagsurat? Anya ti motibo na? Pero, adya day taigig gamam. Surat met. Anya ti bagbaga day ta surat. Takas lagpungpungtot ka. Ipangpangta na ti biyag ko. Anya? Ang no, sino man da ito na nagsurat? Saan ngagbaligi? Sakit din ti butbut nga na? Iti ka nito amamuak no, sino da ito na nagsurat? Saan ko apakawanan? Nya, Doro. Rumuartan dito yung ospital. Wan, kabala kong tirumar. Sige. Takasarita ka ron ti doktor tapno makarwartan. Wan ba ito? Kat agdiretso tayo di mansyon. Diyak kaya itong tinapari di farmhouse. Agpalamisa ko lang. Patsik nga ita. Kat agparparikot ni Senyor Pedro. Amo ka nariribok ti panunot na. Madamaman itang agpapaimbag ni Alex. Agpapan ka ni Doro. Urayak nga gimbagda. Sakbay amang iwayat akmanan iti sabaling adang kontra kadakwada. Nga magtrabaho aklat dito asyenda. Kaya't ko tiyag serbi dito eh. Gapot ako kwa di Senyor Juanito. Tinalawlawa apasat ti asyenda. Manang Rita, awan ka di tinadamag mo dito? Nga anya? Nadamag ko nga da ka no nagpaltaw. Kat ni Doro tinapaltugan. Wan, nadamag ko dayta. Ngam nariga ti makibiyang iti dayta banag mercy. Amangan no mairamraman tayo laeng. Agsidda awa. Apay nga ta pinaltugan da ni Doro. Kasi tinakon narigap ti makibiyang iti dayta banag. Isuasan ta na pagsaritaan dayta. Sige, agsublikan iti mansyon. Tay nakmatan kitahan dagiti daddo matrabahador. Dabininip ida ang papandaag paraspas iti root. Iti asidog ti farmhouse. Sige nga rod manang. Inakaw. No, anyaman ti mangmangagyo asayang gosen. Da kayo apada katrabahador. Saan kayo latan ngagtagtagari? Amo yumat siguron tinapasamak iti asidog ti farmhouse. Lukas ta nga rod. Saan kayo ngagsasao? May papaniti dayta banag. Amangan no mairaman kayo laang. Sige, ituloy yo ti panag-sprayo kadagiti natang. Tainakbilinin met dagiti dadduma. Salbakit di.
Mariripo ka na, gapoy tiday ito yung mapaspasamak. Doro, nakitam ka di tinangpaltugkan ka? Saan, senyor? Nakatalikod kanin. Kat initin marayak. Pinaltugan na. Ngam kasla may lasin ko titimak na nga uray payag na parapat tingilat na. Asino? Kasla timak ni Jubilarde. Aniya? Jubilar di manan? Ayun, senyor. Ngam sana kasigurado mo isuday jay. Pues, masapol ama kang magdadya tao. Ket no iso itawan ang dangran kini Baldo, agraman kini Alex. Ha! Patayin tayo! Awan pa'y laang ni Senyora, Manong. Saan pa'y ngimimay dito'y mansyawn? Amangan no adda itay ti mansyon da. Kat as-asikasuan na ni Alex. Kastagayan. Sige, sa nabalen. Imaya klase marungkar. Ken agdamag ako ma. Nakumustan ni Alex. Ay, undayam. Saan mo kadian na damag tinapasamak iti asidag ti farmhouse? Nga, anya? Apinaltugan da ni Doro. Ngam awan mo ti makaamaw no asino tinangpaltugan ko na. Ha? Iti damo, ni senyorito ti kunada na paltugan. Sa ita, ni Duro. Apay nga ta. Jack masumbatan dahil ta, Mercy. Sige, inakon. Baliwak to mananti sa marungkar. No kasta. May salang ti aking gapwanan iti napasamak kada tayo atal, no? Awan sa bali, no di dayjay at Jubilarde. Wan, senyorito. Sigurado dayta. Hindi pa ilang akakontrata yung dayjay at tao. Isungawan sa baling akin aramid iti kastoy. No di isulang. Ano ba? Nagsagit pa lang tilupo. Nang baglagit din, tasana nadanguran. Titulak na. Pagyalasag tinadangran. Kanadunor. Tanuagraman dito lang tilupo. Sigurado napitit ti saka, senyorita. Magikaro na dyan, Jubilarde. Ha! Nang paglagyan, talalasatan tayo na tinunarabit na kadatawa. Malas na ta si bibiyag tayo pa'y. Kat aglamang langan. Daiti ka nito nga aging bagak. Talaga sa bulag. Pedro, itaypay nga umininom ka iti arak. Saan sa meten nga agtal na ti panunot mo, gapo iti nabasam asurat. Mabuteng kakadi. Anya mabuti nga sasawem. Awak ti kabuteng ko. Apay nga ro da nakadkadlaw ang maburburiburan ti panunot mo. Pampanunutek laeng no asino dayjay at tao. Adda ka di kabusor ko, ajak ammo no asino? Ato, ti kabusor mo, Pedro. Ngem, dayjay lang tinakaitured anang karit kan ka. Nalaing dayjay a tao, tasana nagpabigbig kan ka. Kanatured pa'y, gapo, takalabanan na kamutan. O, jantre! Saan ngagtal na ti panunot ko amang pampanunot no asino dayjay at tao? Kumusta dito'y mansion, Mercy? Awan ka dito'y may nangriribok dito'y. Awan, senyora. Ni Manong Jubilarde, iti may ide. Ngam saan matan ngam imay ida. Anya ti imbaganakan ka. Kas iti sigod, imay lasim marungkar. Ken in-check up na ti aglawlaw. Kinita na pa'y nadadadal dagiti tawa to'y mansyawn. Tatarimaanan na kanaw. Ha? Ngam idi nakita ng awan dadaal dagiti tawa. Pimanaw mo't lang. Kat baliwan nanto ka numanang ti sumarungkar. Kasta ka di. Ngam, senyora, kasjay nakadilatan. Nganya. Kanayon amang limlimong. No saan ngagpabigbig,
Saan ta amadlaw nga isugayam? Oh, Ay, gayam, senyora. Kumusta nga ni Senyorito Alex? agpapaimbag. Kat ni Doro ngay. Kumusta nga tan, senyora? Kat napaltugan mag. Wen nga rod. At dadaamin ije mansyon. Ay, kasano daytan, senyora? Nilaangan senyor Pedro ti saan anadangran. Amangan no isumat ti sumarunaw. Wen, pampanunutek mat dayta. Ngamjak ammo no asino ti tao anang dangran kada Alex, Baldo, ken Doro. Senyora, Panagkunak, may sa tao tinangdangran kadakwada. Kat panagkunak, dakkel tinagbasulan daken kwana. Tapayakas jay tinaramid na. asino ngay dayta ataaw, senyora? Oh, jakam mo. Ay sus, delikado da nga ruda. Kun, amangan no mairaman kayo pa'y kitay. Ha, Amangan no oray da kayo, senyora. Kat dangran da dya tao. sa dino ti ayan ni Jubilarte. Kayat ko ang makasarita. At dangata dito'y kataltalunan. Mapanak iti day dya abanda. Kitaak no adda ijay. Kayat ko ang makasarita. Saan ang maikat ti panagduadwak ken kuana? Agsubli-subli iti panunot ko. Nga amangan no iso ti dandaninang patay ken ni Alex. Senyora, Ha, iso dayta. Asit ka. Jubilarde, kayat ka akasarita. Mapanta ko ma iti dayjay apuon ti kayo. Ijay tangag sarita. May mayat ijay taawan ti tao. Pudno anaranggas ni Alex. Ngam nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak kan kwa na. Dandani na tay. Gapo iti naramid ti tao anang parparigat kan kwa na. Edi damo. Ni Baldo ti pinarigat na. Naamwak dayta. Gaputan na istoryamet laeng ni Baldo kanyak. Kalpasan na. Nimet Alex ti si Maruno anadangran. Senyora, Kalpasan na. Si Maruno mat ni Doro. Ken nakaawat ni Pedro iti surat amang ipangpangta iti biyag na. Nangag ko tinagsaritaan da Doro ken Baldo iti naminsan. Ti amuda kat awanak nga agdengdengag iti asinagda. Ngam nangag ko amin ti imbagbagada. nga, anya, senyora? Amom kadi. Ati atap daan ang aramid kadakwada iti kasjay. Kat ti estranghero. Nga awan sa bali. Nudisi ka. Anya? Siyak? Wen. Dakkel ti atap da asika. Nangag ko ti saritaan da Doro ken Baldo. Kat kasta ti imbagada. Ididamo. Diyaka mo no asino ti ibagbagada nga estranghero. Ngam idinagpabigbig ka. Naamuak asikagayam. Inawagan da ka iti estranghero. Idi inispalnak iti namindwa adaras. Senyora, Ita, ibagam ko makanyak ti pudno. Pudno kadi, asika tinangdangran kadakwada. Nasiglat ka, Jovilarde. Kat patsak,
akabailam nga aramiden ti kasjay kadakwada. Nagbidot ka, senyora. Sana siya. May sakla nga gagangay at trabahador dito asyenda. Kurang ti kabalak amang laban ka nakwada. Pudno, nasiglatak iti mano-mano arangat. Ngumjak kabalan ti pumatay iti tao. Iti dayto nga ipagbagayo. Siyap ti atapan nyo anang dangran kada Alex. Gapu tadakkel ti atraso daken ka. Kanayon da ka idi aparigaten. Kan kastameten a pinarigat da ka ije pagminasan. Naamwak day tabanag, Jubilarde. Panagkunayo, senyora. Umdas ka di day tarason. Tapno patayak ida. Jak maraming ti kasta. Isu apunasan nyo ti madinga atap yo kanyak. Napigsa akong lolo. Kabala akong tiyak pagna. Nasaya at no kasta. Resita! Mayutin ti sakak, senyor! Makapaglakmutan! Nasaya at nga rod. Itan amang rugi ti amin. Anya amang rugi ti kayat mo asawan. Sa pulen mi ti tawa ng dangran kanyak. Ket balsek, lolo. Sana mabalin ti kayat mo mapasamak, Lorna. Gaputa planok apalukatan ti pagminasan. Ket no pumanaw ni Alex, asino pa'y titalkak? Day talat na pagbaknangam ti pampanunutem, Pedro. Apay adi mo panunutan ti apo kong. Tanya ko matiparikot. Naimbagmatan ni Alex. Manunabulan ti napalabas. Nan-anayen ti imbag na. Ket makapagnan. Awan, talaga gayam at tila pagbaknangam ti adda iti panunot mo. Adon ti kwartam no ar-arigan, Pedro. Gapot agraman ti rancho day di Juanito, kat binukudampay. Ado a kwarta day jay, ngam saan ka pa'y laeng a kontento. Sayang ti pagminasan no jak palukatan. Kasaritak ni Alex. Ibagak amapan ijay Amerika. Umanugot nga ta ni Alex iti ibaga ni Lorna. Gagayem. Di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!